Ta'ala, in hadith nasabbut katu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in subay kitaniyu magmabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hawnu-hawnu kitaniyu tampat binaybayan. Sibu' da ha hula' natu', iban sin bukun ha hula' natu', subay tuud, pakandusun natu', pahugutun natu' in pagmabuga' natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bihaun manga maas taymanghud sin aku mulia. Unu baha' in maana sin pagmabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Biya' diin ta maparagbus in mattan pagmabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Atawa kan unu in hinangun sin kita, supaya mapahugut ta, mapakandus ta in kabuga' ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Muna-muna miya'nahan atawa kan piyaluag katu'taniyu Sheikh Uthaymin rahimahullah bang unu in maana sin ittaqillaha. Bang unu in maana sin kabuga' kaw pa Allah. Laung Sheikh Uthaymin rahimahullah, قوله صلى الله عليه وسلم اتق الله أي اتخذ وقاية من عذاب الله سبحانه وتعالى. Laung Sheikh Uthaymin rahimahullahu ta'ala, in kamaksuran laung niya kabtangan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, اتق الله حيثما، اتق الله, kabuga' kaw pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in maana niya laung niya أي اتخذ وقاية من عذاب الله. Hinang kaw laung niya taming atawa kan tampan dayn ha siksa' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in maana sin pagmabuga' pa Allah. Amin huminang kita tampan atawa kan huminang kita wiqaya. Amu in tiranan di' kita dagpakan sin adhab, siksa' dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' awn taqwa niya, in manusiya' mahugut in kabuga' niya, in manusiya' makandus in pagmabuga' niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in manusiya' yan malayu' siya dayn ha siksa', dayn ha adhab sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in maana sin taqwa. اتخذ وقاية من عذاب الله. Hinang kaw tuwan taming atawa kan tampan, tiranan, hikalayu' mu dayn ha adhab atawa kan siksa' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in maana sin taqwa. Bihaun biya' diin ta isab ma-maintain atawa kan mapatattap in pagmabuga' ta, in taqwa ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Sheikh Uthaymin rahimahullah, وذلك بفعل أوامره واجتناب نواهيه. Maparagbus ta in amu in kabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mapakandus ta in taqwa ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In sabab makahinang kita taming dayn ha adhab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وذلك, damikkiyan yadtu laung niya, madawhat mu in hakikat sin taqwa, madawhat mu in mattan pagmabuga' pa Allah, بفعل أوامره, hilabay mu siya laung niya huminang sin manga diyaakan sin Allah, واجتناب نواهيه, sarta' laung niya lumayu' kaw, umanib kaw dayn ha manga piyanglangan sin Allah. Amu yadtu in mattan taqwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in labayan supaya mapakandus ta, mapahugut ta in pagmabuga' ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in muna-muna subay ta hinangun, paragbusun ta in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kita raakun magparihala' sin pagsambahayang, subay ta parihalaun marayaw in pagsambahayang. Bang kita riyaak sin Tuhan in subay magbakti marayaw pa duwa maas, subay ta tuud paragbusun ha karna' sin Tuhan. Bang kita riyaak sin Tuhan, in subay kita mamuasa ha katibuukan sin bulan Ramadan, subay ta tuud paragbusun in kabayaan sin Tuhan. Amu yadtu in hakikat sin taqwa. Hilabay mu siya huminang sin amu in diyaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' in mahuli niya laung hi Sheikh Uthaymin, واجتناب نواهيه, sarta' isab laung niya sin pag-anib mu atawa kan pagtangkis mu dayn ha manga hinang langgal sara' bukun kabayaan sin Allah. Amu yadtu in hakikat sin taqwa. Bang ta ini maparagbus in daakan sin Allah, iban kiyalayuan ta in bukun kabayaan sin Allah, biya' da kita tuwan nakahinang taming, tampan dayn ha adhab, dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Hangkan manga maas taymanghud sin aku ha agama Islam. Subay tuud pasinupun sin tiyap-tiyap dayn katu'taniyu in hakikat sin taqwa. Bukun tuud in hakikat sin taqwa in mamarahi na sadja kaw huminang sin kabayaan sin Tuhan sarta' wala' mu iyaniban in piyanglangan niya. Sa' in hakikat sin taqwa, bang biya' diin in kusug mu huminang sin karayawan, bihadtu da isab in kusug mu umanib dayn ha manga piyanglangan. Sabab awn manga manusiya' nagguguwal taqi, nagguguwal nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikita' mu himihinang sin kabayaan sin Allah, sumagawa' di' nila katangkisan isab huminang sin manga hinang bukun kabayaan sin Allah. Ya Allah. ليس التقي من فعل أوامر الله سبحانه وتعالى ولم يجتنب نواهي الله سبحانه وتعالى. Bukun taqi, bukun mattan nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in tau himinang sin diyaakan sin Tuhan, sarta' wala' siya limayu' dayn ha manga piyanglangan sin Tuhan. Ya Allah. Hangkan pakamdusa in pagmabuga' mu pa Allah. Pahuguta in kabuga' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha labayan sin huminang kaw sin hinang marayaw pa Tuhan, sarta' lumayu' kaw isab dayn ha manga piyanglangan sin amuin bukun kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala.